Estis skribita en la afiŝo: Feliĉo, vendita en vitraj bokaloj. Voku hodiaŭ. Kaj sub la teksto estis telefonnumero. Mi iris hejmen de longa kaj laciga labortago, kiam mi ekvidis la paperon krampitan sur la malnova telefonfosto. Mi fotis ĝin, pensante ke ĝi estis amuza. Mi intentis montri al mia edzino post kiam mi alvenos al nia loĝejo, sed mi estis kaptita de taskoj kaj forgesis. Vespermanĝo, lavotaĵoj, paki manĝeton por nia filino, enlitigi ŝin, poste formeti ŝiajn ludilojn, kiujn ŝi forlasis en la salono. Ĉiunokte estis ekzakte la sama rutino. La sekvan tagon mi vekiĝis, dorminte dorsaldorse al mia edzino. Mi ĉiam devis vekiĝi pli frue ol ŝi pro mia laboro, do mi trankvile prepariĝis por la tago kaj eliris tra la pordo. Ĉe la laboro mi estis ĉiam ĝisdatiganta la plej lastan elspezraporton de la kompanio. Plej multaj tagoj estis similaj al ĉi tiu. Ili resume pagis min por fiksrigardi komputilon dum 9 horoj kaj enigi kelkajn nombrojn en kalkultabelon. Estis helpe ke estis vendredo, kaj multaj homoj frue foriras semajnfine. Dum mia promenado reen, mi estis pensanta pri kio mia vivo fariĝis. Mi faris tion nofte. Mi ĉiam revis vojaĝadi kiam mi estis pli juna. Mi volis veturi tra lando aŭ dorsosakturismi sole tra Eŭropo. Tiam mi renkontis Kelsion. Ne miskomprenu min, mi amis Kelsion. Mi volas diri, mi ankoraŭ amas. Ni nur ne plu havas tion fajferon, kiam vi renkontas iun kaj eniras amrilaton. Ĉu tio devas esti aŭ ne? Kelkaj el viaj personaj vivplanoj devas esti haltigitaj. Kaj poste tiu amrilato iĝas geedziĝo. Kaj poste vi havas bebon. Poste vi devas meti vian infanon en antaŭ lernejon. Poste vi devas preni pli bone pagatan laboron, kaj labori pli da horoj kaj bla bla bla. Mi ne volas soni kiel kompatindulo. Mi nur diras ke mi ne estis ĝuste kontenta pri kie mi estis en mia vivo. Mi ne nomus min kiel feliĉa homo. Ĉar mi prenis la saman vojon hejmen, kiam mi prenas ĉiutage laboren kaj reen. Mi estis apudi la sama afiŝo, kiu mi preterpasis la antaŭan tagon. Mi ne scias kial. Mi vere ne scias, sed mi decidis telefoni al la numero. Mi supozis ke tio estus ia ŝerco. Eble iu nur prenos kaj diros: mi amas vin ĉe la alia flanko kaj pendos. Aŭ eble estas linio al sekslaboristo. Mi tute ne sciis kion atendi. Mi telefonis. Estis nur unu sonoro antaŭ ol liu prenis. Halo? Virino diris. Saluton, mi telefonas pro via afiŝo, via reklamo. Mirinde. Ŝi diris trankvile. Kiam vi volas preni ĝin? Preni kion? La bokalon. Ŝi diris, kvazaŭ tio estis la plej evidenta afero en la mondo. Kompreneble, mi konstatis tiam ke mi frue forlasis la laboron sen diri al Kelsio. Do mi povus simple preni ĝin nun kaj ŝi ne ekscius. Kio ekzakte estas tio kiun vi vendas? Mi ĵus diris al vi, tio estas feliĉo, en vitra bokalo, kiel diras la afiŝo. Feliĉo plej bone konserviĝas en vitraj bokaloj. Ili estas pli daŭrema ol, ekzemple, plasta sako. Bone, ĉu ni renkontu ie? Certe. Mi ne volas ke vi fine estu strangulo aŭ triaĵo. Do ni iru al publika loko. La publika loko decidita estis Starbucks parkejo, iom pli ol mejlo de mi. Nu, mi ne pensis ke mi vere estis aĉetonta bokalon de feliĉo aŭ ion ajn. Mi estis 99% certa ke ŝi vendos al mi drogojn. Eble heroino estus en la bokalo. Mi memoras ke mi pensis, ve, feliĉo estas verŝajne kromnomo por iu strata drogo, kaj mi iras al drogovendisto. Kio se ŝi estas policano? Ĉu mi estos arestita? Sed io ene de mi diris ke mi plu marŝu, kaj mi marŝis. Mi staris tie kaj mesaĝis ŝin. Mi estas ĉi tie. Bone, estos tie baldaŭ. Kion vi veturas?
argenta camrio, kai kiam ŝia lasta mesaĝo venis, mi vidis ŝian aŭton aperi. Ŝi prenis lokon ne tro malproksime de kie mi staris. Mi povis vidi ke estis neniu alia en la aŭto, kio riposigis mian kidnapan timon. Ŝi malfermis sian pordon kaj staris sur la trotuaro, ĉirkaŭrigardante, ĝis ŝiaj okuloj renkontis la miajn. Mi donis al ŝi etan kapjeson. Ŝi simple respondis per mansvingo, gestante ke mi venu al ŝia aŭto, kaj mi iris. Ŝi estis juna, eble mezdudeka, kun bukla ora hararo. Ŝia aŭto estis pala kaj kontrastis kun la tute nigra kostumo kiun ŝi portis. Mi pensis ke ŝi aspektas kiel Glinda de la sorĉisto de Oz, sed kun la vestaĵoj de la malbona sorĉisto. Estas bona tago, ŝi diris kiel saluton. Oh, jes, estas vere, mi ne atentis ĝin. Vi estas tiu kiu vokis por la bokalo, ĉu prave? Jes, estas mi. Bone. Nu, ni komencu. Ŝi donis al mi tre malgrandan vitran manĝaĵbokalon. Ĝi ne devus esti pli ol 2 solojn alta. Ene de ĝi estis lumo. Ne ampolo, nur lumo. Estis kvazaŭ iu enbotelis sumbrilon. Ĝi brilis eĉ en la meztagmeza taglumo. Ĝi aspektis kiel eta suno aŭ eta universo ekzistanta en tiu malgranda kristalmura hejmo. Mi admiris ĝin sen provo kaŝi la miron sur mia vizaĝo. Mirinde, ĉu ne? Kio estas ĉi tio? Vi jam demandis tion 3 malsamajn fojojn, mi pensas. Mia respondo estas ankoraŭ la sama. Tiu estas Feliĉo, Feliĉo en vitra bokalo. Kion mi faru kun ĝi? Konservu ĝin, ŝi diras simple. Se vi havas problemojn, skribu al mi. Ŝi ekeniris sian aŭton. Atendu, mi diris. Mi pensis ke vi... Kiom kostas ĉi tio? Ne zorgu, ulo, ŝi diris kun rideto. Vi pagos. Ŝi fermis la pordon kaj mi foriris de ŝia vojo, dum ŝi malantaŭeniris kaj poste foriris. Kio diable ĵus okazis? Kion mi tenis? Mi denove rigardis malsupren al la bokalo. Ĝia brilo estis simple hipnotiga. Mi enmetis ĝin en mia poŝon kaj mi povis vidi ĝian brilon iomete tra miaj pantalonoj. Mi komencis marŝi hejmen. Tio, kio estis bela suna tago, rapide ŝanĝiĝis al pluva, kun nuboj kovrantaj la ĉielon. Oni ne antaŭvidis ke pluvos, alie mi irus laboren per buso aŭ metroo tiutage. Mi kuris hejmen provante ne tro malsekiĝi. Mi finfine trovis rifuĝon poste kiam mi alvenis al mia konstruaĵo. Mi supreniris al mia pordo kaj eksciis ke mia ŝlosilo ne plu estis en mia ŝlosiringo. Fek, mi ne kredas ke mi perdis ĝin denove, mi pensis. Mi frapis la pordon kaj diris per iom laŭta voĉo. Hej, karulo, estas mi. Mi ne scias kio okazis al mia ŝlosilo. Mi aŭdis la pordon malŝlosiĝi de la alia flanko. Kiam la pordo malfermiĝis, mi estis salutita de granda, peza viro, kun grasa hararo kaj neprizorgita kaprobarbo. Li diris, mi pensas ke vi prenis la malĝusta pordon, ulo. Oh, mi diris, malorientite. Pardonon, bonan tagon. Li eligis ridon, dum li fermis la pordon. Apartamento numero 33. Mi sciis ke tio estas mia apartamento, mi sciis. Mi estis en la apartamento 33 dum 5 jaroj nun. Sed tio ne estis mia apartamento. Laŭ kion mi rigardis enen, ĉiuj mebloj estis malsamaj, estis pentritaj alimaniere. Estis ĉio malĝusta. Mi sentis ke mi frapis mian kapon kaj estis en orda. Tiu momente nenio havis sencon. Mi elprenis mian poŝtelefonon por voki Kelsion, por ke ŝi povu trankviligi min kaj diri al mi ke mi nur konfuziĝis dum sekundo. Sed ŝia kontakto ne estis en mia poŝtelefono. Fakte, estis nenio en mia poŝtelefono. Mi ne havis mesaĝojn kun ŝi, nek antaŭajn vokojn, nek fotojn.
Estes que fazem mia poŝtelefono rechargigis al fabrika gordo. Ĉu tiu knabino iel ŝanĝis mian poŝtelefonon kiam mi ne vidis? Mi nur povus diski la numeron de Kelsio permane, sed mi ne povis tute memori ĝin. Mi devis reveni al la oficejo. Mi havis ĉiujn miajn kontaktojn savkopiitaj en mia laborkomputilo. Ĉar pluvis, mi prenis la buson kiu haltas ĝuste antaŭ la konstruaĵo. Mi iris tra la urbocentro al mia oficejo, la tutan tempon fixe rigardante miajn malsekajn ŝuojn, scivolante kio diable okazis. Ni havis ŝlosilkartan aliron al nia konstruaĵo, do nur rajtigitaj homoj povus eniri. Mi ĉiam konservas mian karton en mia monujo. Ĉiam. Sed, surprizo, ĝi ne estis tie. Mi zumis al la laŭtparolilo, kiun ni havis por gastoj kun rendevuoj, aŭ dungitoj kiel alternativo, se iu perdis sian karton. Hej, ĉi tio estas Timoteo. Ni perdis mian karton. Mia dungita numero estas... Mi haltis dum mi estis en blanko. Voĉo venis tra la laŭtparolilo. Timoteo, vi estis interrompita. Kio estas via dungita numero? Mi ne povas memori, mi... Estas bone. Nur diru vian plenan nomon kaj fakon. Financo, mi estas en financo. Mia plena nomo estas Timoteo Bruco. Sekundon. Ĉirkaŭ 30 sekundojn poste, la viro parolis al mi denove. Ni ne havas laboranton kun tiu nomo en ĉi tiu konstruaĵo. Ĉu vi havas rendevuon kun iu? Mi malantaŭeniris en surprizo, preskaŭ stublante sur miaj propraj piedoj. Mi estis en tiu oficejo antaŭ 1 aŭ 2 horoj. Kio okazis al mi? Mi sentis kvazaŭ mi ekhavas Alzheimer, sed trapasante ĉiun fazon en unu tago. Mi rigardis miajn manoj, ne certa ĉu mi estas en la ĝusta korpo. Mi sentis ke la mondo ĉirkaŭ mi estis disiĝanta. Mi ne havis regadon. Mi nur sidis en la kapo de iu alia, spektante la mondon per ties okuloj. Ĝuste tiam mi ricevis mesaĝon. Mi rekonis la numeron tuje. Estis tiu knabino, tiu kiu donis al mi la bokalon. Mi forgesintis ĉion pri tio ĝis mi vidis ŝian mesaĝon. Hej, kiel vi fartas? Mi rigardis mian poŝtelefonon nekredeme. Kolerigis min ke ŝi estis tiel senĝena pri tio. Ŝi sciis kio okazas. Ŝi faris tion iel. Mi skribis: "Kion diable vi faris al mi?" Ŝi respondis: "La plej malbona ankoraŭ venos." Mi estis treege proksima al simple forĵeti mian poŝtelefonon tiel malproksime kiel mi povis pro kolero. Mi elprenis la bokalon en mia poŝo. Ĝi aspektis senŝanĝa, ankoraŭ brilanta same hele. "Kion feke vi faris?" Mi kriis al la bokalo, konstatante ke mi verŝajne aspektis kiel frenezulo. Dum mi rigardis ŝian brilantan vitron, mi konstatis ion. Mi ne plu sciis kiel aspektas la vizaĝo de mia edzino. Mi sciis ŝian nomon. Nu, mi pensis ke ĝi komenciĝas per K aŭ eble C. Mi ne povis imagi ŝin en mia menso. Mi sciis ke mi havis edzinon. Mi sciis ke mi scias. Jes, ĉar ni havis filinon. Mi havis edzinon kaj filinon. Mi nur ne povis memori iliajn vizaĝojn, aŭ iliajn nomojn, aŭ iliajn naskiĝtagojn, aŭ memoron kiun mi havis kun ili. Mi sciis ke ili ekzistis. Ili ja ekzistis. Mi vidis ilin tiun matenon, ĉu prave? Mi ne povis memori kiel ŝi aspektis, aŭ kiel ŝi odoris. Kiam estis nia unua rendevuo? Ni geedziĝis, ĉu ne? Kio pri nia unua kiso? Aŭ mia filino? Aŭ mia filo? Eble mi eĉ ne havas infanon, sed mia edzino aŭ koramikino, ŝi estis reala. Mi sciis ke ŝi estas. La penso disŝiris min. Mi ne povis vidi ŝin en mia kapo. Mi ne povis rememori eĉ unu fakton pri ŝi. Mi staris ekster la sama konstruaĵo, sed mi ne estis certa kial mi estis tie. Ĉu mi laboris tie? Mi devas labori ie. La pluvo estis akompanata de malvarmeta vento nun. Ĝi vipis mian vizaĝon, pikante miajn nazon kaj vangojn.
Mi volis iri heimen. Mi volis esti kun ŝi. Mi volis esti varmigita. Mi volis iri al aĉa oficejo, kiu tenis tegmeton super mia kapo. Mi volis ĉion ĉi. Mi estis malseka. Mi estis mizera. Mi ne povis memori miajn gepatrojn aŭ mian infanaĝon. Ĉu mi eĉ havis geamikojn? Kial mi estis en la pluvo? Mi rigardis malsupren al miaj manoj. Mi ankoraŭ tenas la bokalon. La nura memoro de mia tuta vivo, kiu mi povis sendube memori, estis tiu knabino, donanta ĝin al mi, dirante ke ĝi estis feliĉo. Ĝi ne portis feliĉon. Ĝi portis doloron. Ĝi portis suferon. Mi estis tiel mizera en tiu momento, kiel neniam antaŭe. Mia poŝtelefono zumis. Estis ŝi. Rompu la bokalon, Timoteo. Mi rigardis mian alian manon. Cum la subiranta suno kaj la pluva ĉielo, mi ĵuras ke la bokalo brilis pli hele ol ajna strata lumo ĉe mi. Mi ne rompis ĝin, ĉar mi sekvis ŝian peton. Mi rompis ĝin, ĉar mi estis kolera. Mi rompis ĝin, ĉar mi estis ĉagrenita. Mi bezonis liberigon. Mi levis mian brakon super mian kapon, kaj faligis ĝin per rapida movo, frakasante la bokalon sur la betono sub miaj piedoj. Tiu malhela, malvarmeta aero, akompananta la pluvon, disvastiĝis kvazaŭ estis ŝokondo de bombo eksplodanta, kaj mi estis la epicentro. Mi vidis la varmetan flavan lumon de ene de la bokalo, dissedentiĝi rapide sur la betono kaj supreniri en la ĉielon. Estis kvazaŭ mi spektis la komenciĝon de la universo kreata, kvazaŭ Dio ĵus klakigis siajn fingrojn kaj diris: estu lumo. Mi estis englutita de tio. Mi ne plu povis vidi la straton aŭ la pluvon, aŭ ion malhelan. Mi sentis ke mi falas en stelon pli rapide ol lumrapido. Mi sentis ke mi sidas antaŭ fajro en malvarma vintra nokto, sed tiu varmo kovris ĉiun centimetron de mia korpo. Kaj poste mi palpebrumis. Tuje mi povis senti la litukojn sub mi, kaj mian dorson, apenaŭ tuŝantan tiun de mia edzino. Mi estis rigardanta la fenestron. La matena lumo trempis tra la vitro kaj brilis sur mia vizaĝo. Mi staris de la lito kaj prenis mian poŝtelefonon. Estis vendredo matene. Mi havis unu mesaĝon. Sciigu min se vi iam volos alian bokalon. Mi telefonis, dirante ke mi estis malsama por labori. Mi ŝteliris en la ĉambro de mia filino, kaj salutis ŝin per kiso, kaj diris al ŝi ke ŝi ne devos iri al la lernejo hodiaŭ, ke ni havos familian tagon. Ŝi ridetis kaj etendis siajn brakojn kun oscedo, antaŭ ol kurbiĝi kaj redormi. Mi reiris en mian liton kaj forte premis mian edzinon. Ni restis tiel dum horoj. Nia filino poste venis en nian ĉambron kaj vekis nin. Ŝi saltis sur la lito kaj kriis ke ni vekiĝu. Hieraŭ mi eble trovus tion ĉagrena. Hieraŭ mi eble trovus multajn aferojn ĉagrenaj, aŭ monotonaj, aŭ malplenaj. Sed ne hodiaŭ. Hodiaŭ mi tiris ŝin sub la kovrilojn inter mi kaj Kelsio. Hodiaŭ estos bona tago. Hodiaŭ mi estos feliĉa.